Wi hungry, and yes, wi tek it and eat di wealthy estate down deh wid all di gold and di silver weh dem a dig out dem bloodclaat. Wi waan go help Bertina Faso go down deh run out dem bumboclaat quick and tell dem seh move up, yuh know. Move up, yuh know, and Jamaican hitch when now wi fi strike di bloodclaat hammer, cause di iron hot. Yuh nuh see it? So, all who deh go out deh and all di reprisal of Rasta, tell Rasta, go up weh yuh go fi go build Upper Albion and build bloodclaat Africa and go build weh all a wi wealth deh. All di world riches weh dem deh, how much gold, how much silver, how much oil, how much bumboclaat dat, mi seh a wi Jamaican, yuh know, cause yuh know. Di Jamaican people dem don't know who dem is neither, yuh know. Dem a one a di people dem who nuh know demself, cause dem nuh go back fi go check demself. But mek mi tell dem who dem is. Dem a di royalty of bloodclaat Africa backbone, weh Babylon steal. And when him tek dem weh outta Africa, him know weh fi put dem. Him nah put dem pon di mainland, dem escape, dem find Jamaica as likkle bloodclaat prison. One much mile round long. Let dem go inna so. How far Nanny coulda run go? Nobody nuh bodda chase down Nanny, but Nanny a nuh bloodclaat traitor. Dem run till dem nuh have nowhere fi bloodclaat go. Cause di place small, dem run, run. When dem run, it tek about 300 day fi run through di thick Caribbean wid no bush stand. Cause when pure maca, so when tek, but after